akuluakulu pa 4 Juni 2024 ndinabwera pano ndikuwauza Malawi mdziko muno mwalowa zigawenga za ku Israeli. Ambiri anatukwana ndi kunyoza. A week later ndege inagwa ku Chikangawa. Pa 13 Juni ndinakuwuzani boma labisa black box. 5 days later akunkulu anabwera ndi statement. Amalawi musadandaule, black box ilipo. Patsogolo anasintha ponena kuti ndege inalibe black box. Posachedwa pompa timachenjeza alimi. Chakwera watenga mafuta ngongole mdziko la Kenya. Anakumana ndi akuluakulu a dziko limenelo ndikuwauza kuti mutipase mafuta tipinyolitsa ndi fodya wa alimi. Pamene timanena nkhani imeneyi ambiri amayisantha bwala lero akulira. Paliso wina akupita misonkhano ndi kumauza anthu ndimayendetsa dziko mu nthawi yapita. Kodi anali mu cabinet kapena ku treasury? Chifukwa iyeyu ngati reserve bank governor amayendetsa bwanji chuma? Mwachitsanzo, January 2025 treasury inabwereka 172 billion. World Bank yatulutsa ripoti posachedwa akunena kuti treasury inabwereka 1.4 trillion mu budget yapitayi. Ngongole zimenezi amayenera kugula fertilizer, mankhwala ndi zina. Unfortunately anzathuwa akungodya. Fertilizer kulibe, mankhwala zipatala akusowa. So treasury, minister of finance komanso president ndi amene amayendetsa dziko economically. Panopa misonkho ndiyokwera, katundu odula pansika. Amene akuchititsa zimenezi ndi Chakwera, Simplest Chichola komanso secretary to the treasury. 2014 pamene Peter amatenga boma tinali ndi forex yosakwana mwezi, inflation 30%. By 2017 timasunga forex ya 6 months, inflation 8%. Ena tikamana chonchi amayesa zibwana, koma dziwani kuti kuyambira nthawi yakamuzu palibe president anasunga forex ya 6 months. Ndi Peter Mutharika yekha anachita zimenezi. Mabizinesi amayenda, katundu analochipa. DPP inali ndi network ya mphamvu, mafuta galimoto, fertilizer subsidy zimapezeka. Osati zimene tikuona lero, mafuta akula kwa chifi wa ku Nigeria, agent wake Vitumbiko Mumba Kolini Zamba. Fertilizer amene akugula ku butchery ku chipatala. Akuluakulu amene amakweza misonkho mdziko muno ndi amwenye. Chifukwa zikudabwisa, Vitumbiko akuopseza amwenye atsitse katundu. Amene akweza misonkho ndi MRA. MRA ili pansi pa Chakwera ndi Chichola banda. Akhala kukweza zinthu zakafolo zonsezi. Ndiye lero amumba akuopseza amwenye. Does he know the system of government? Slogan yake akunena kuti people over politics. That is fine. Koma chodabwisa mkulu ameneyo analandira 1.2 billion ya chinyengo kusera 20. Kampani yogula mafuta ya Nokma anayikako makampani 4: Adax, Augusta, Chem Oil, Hapco. Akusola mabilioni mogwizana ndi Mumba. Ndiye timafunsa kuti is that people over politics? Zaka 4 zapitazi wazilemeresa yekha anthu akudya chitedze. Ndimachokera uwasiya tiye Kongoni ndine mlimi wali berifi. Koma limene lolera msika amene wachitikale ulendo unowo solithandiza. Chakwera anakweza misonkho, zinthu zinadula nthawi yonseyi.
vitumbiko mumba akanakhala nzeru apita State House akawuza president asise misonkho, potero akatsitsa vati akatsitsa misonkho zinthu zisika, osati daily kuyendera mafakitale amwenye. Anthu amene andomvetsa chisoni amangodziwa kulankhula osachita chilichonse, akuyendera mafakitale amwenye ndi kumakakamiza kuti atsitse misonkho. Kodi inu akumuwuza munthu kuti utsitse katundu yeti misonkho ndiyokwera? Tiyelekeze mugulitsa mpungawo mwaupikula 1000 pa kg ndi akubwera nduna ndi kumakamizani kuti muzigulitsa 1000 pa kg zitheka? Anthu amenewa alephera kukweza masalari ama civil servant. Fodya amene akugula $1, mulimi anavutika kubweka fertilizer, kugula fertilizer amene adulira 130,000 thumba limodzi, lero akugula fodya $1. Akadanda wanthu amenewa akapita kusewu akutumiza zigawenga zazikwanje ndi kumakhapa. Mbuyo mundakhala ndi kumuwuza Chakwera ngongole kuteta ku Kenya iyi kumapinyolitsa fodya wa alimi zikuvuta. Maona tutopano nyekhedwe maonadu mwakhaula kwambiri ine nani akuti muzakhaula